E schéine gudden Owend zu enger neier Emissioun vu Jeunesse TV. Mir begréissen Iech haut aus dem Häerz vun Esch. Eng Saison, déi net ëmmer sou einfach war fir d'Jeunesse, ass eriwwer. Mir hunn dowéinst zwee Lëtzebuerger Sportjournaliste gefrot, wéi ee Bilan si da giffe vun der Jeunesse hirer Saison zéien. D'Jeunesse, de Rekordchampion, huet de leschten Titel 2010 gewonnen. Ech géif mengen, fir d'Jeunesse-Supporter ass dat schonn e laangen Dag. D'Coupe, dat war 2013, dat ass jo net esou laang hier. Do war jo vir kuerzem och d'Coupe-Finall, wou d'Jeunesse net dobäi war, dann leider aus der Siicht vun de Fan vun der Jeunesse. Dëst Joer war jo ganz evidenterweis d'Minimalzil, fir europäesch ze sinn. Dat gouf jo du schlussendlech ratéiert. Et war laang méiglech an do e puer Spilldeeg virun Enn ass et ëmmer manner probabel ginn a schlussendlech war et jo do e Retard vu 6 Punkten op Nidderkuer. Wat jo awer dann e relativ seriöe Retard ass. Eng fënneft Plaz fir d'Jeunesse ass net onbedéngt dat, wat d'Fans sech erwënscht hunn. Wéi ass dozou komm? Ech géif mengen, dat de Mount November, dee schlecht war, dat dee wierklech zoustänneg war ebe fir déi fënnefte Plaz, well do gouf et Matcher, wou Enttäuschunge koumen, zum Beispill en 2, 2 géint Hueschtert an eng 1, 2 Defaite géint Mondorf. Dat war natierlech net erwaart. An do koum den Hummer. Dat war menger Meenung no d'Eliminatioun an de Siechzéngtelsfinalle vun der Coupe géint den RM Hamm Benfica. Dat hat och kee sech erwaart. Virun allem war d'Aart a Weis immens enttäuschend an do huet missen en Elektroschock kommen. De Kapitän vun der Jeunesse, de Marc Oberweis huet do reagéiert, den Trainer natierlech och, den Dan Theis. An ech géif och mengen, den Elektroschock ass phaseweis komm an hat och seng Wierkung, well no der Wanterpaus gouf et verschidde ganz gutt Matcher an do koum erëm en negative Punkt an dat war d'Null 4 Defaite géint den F91 Diddeleng. An ech géif och mengen, dat war esou e Genre negative Schnëtt an déi ganz Saison. Dat huet och wéi gedoen der Moral. Do mengt een, et ass een no erun un deene beschte Formatiounen an da verléiert een 0, 4. Dat huet natierlech definitiv wéi gedoen. An wat och e Fait ass, wou een net ke verneinen, dat ass einfach, dat de Buteur, den Ibrahimovic, 21 Goler geschoss huet vu 46. Dat ass en héijen Taux. Keng Ekipp huet esou en héijen Taux. Dat heescht, d'Jeunesse war einfach ze vill ofhängeg vun hirem beschte Stiermer. A spilleresch gesinn, géif ech och mengen, ass e Fait, deen och der Jeunesse immens wéi gedoen huet, dat ass d'Tatsaach, dat keng richteg Linn heiansdo ze gesi war am Spill. Ech hunn natierlech net all Match gesi vun der Jeunesse des Saison. Déi verschidde Matcher, wou ech iwwerdroen hunn, do huet ee gemierkt, d'Jeunesse-Jonge meeschtens hu se gekämpft, si hunn de Maillot naass gemaach, mee et war ganz dacks keng Linn richteg am Spill z'erkennen an dovunner hunn och d'Géigner profitéiert. Dat heescht, wéi ech et ugedeit hunn, d'Spiller hu gekämpft, och den Trainer. Den Dan Theis ass e Mann vum Cru, en huet sech honnertprozenteg druginn, mee en huet et mat där jonker Ekipp net fäerdeg bruet, eng richteg Linn dran ze kréien an ech géif mengen, dat wär ee vun den Haaptproblemer gewiescht dës Saison. Donc voilà, la Jeunesse d'Esch termine à la cinquième place cette saison, donc c'est-à-dire qu'elle régresse encore d'un rang si on on remonte un petit peu l'histoire, donc en 2012 elle termine deuxième, en 2013 troisième, 2014 quatrième, 2015 cinquième. Bon, euh, à la lumière de son riche passé, euh, c'est sûr qu'elle n'est peut-être pas à sa place, mais moi je pense que euh, au vu de la saison, euh, il n'y a pas grand-chose à dire. D'ailleurs, euh, les chiffres parlent un petit peu d'eux-mêmes. La jeunesse est à, à la cinquième meilleure attaque, à la cinquième meilleure défense. Et lorsqu'on voit euh, les écarts avec le quatrième ou avec le sixième, c'est assez franc, c'est assez net. Donc euh, je pense qu'il n'y a pas beaucoup de surprises à ce niveau-là. Est-ce qu'elle aurait pu faire mieux? Je n'en suis pas sûr euh, à la vue de son effectif. Je pense qu'il faut mettre ça aussi en rapport euh, avec la concurrence. Euh, depuis euh, quelques années, euh, le Fola et Dudelange boxent dans une autre catégorie. Differdange est arrivé, n'a plus quitté le top 4 depuis euh, de plusieurs années. Et puis est arrivé le progrès cette saison avec une très belle équipe qui a concurrencé la jeunesse. Euh, deux matchs nuls entre les deux équipes, probablement deux équipes assez, euh, assez proches, mais euh, le progrès est parvenu à faire euh, ce que la jeunesse n'est pas parvenue, c'est-à-dire à gagner quelques top matchs contre le Fola, notamment, alors que la jeunesse euh, n'est pas parvenue à gagner euh, de gros duels euh, cette saison et n'est pas parvenue non plus à enchaîner plus de trois matchs, euh, trois victoires d'affilée, ce qui est quand même un, un problème. Je pense aussi que euh, le, le recrutement euh, n'a pas toujours été euh, bien ciblé. Bon, on peut revenir sur le mercato hivernal avec euh, deux pioches qui n'ont pas été très heureuses. Mais euh, ça, ce n'est pas propre à la jeunesse. C'est finalement euh, dans la majorité des clubs euh, que ça s'est passé. Euh, mais il faut regarder aussi ce qui s'est passé en été, où il y a eu beaucoup de départs, plus de 10 départs, euh, 6 ou 7 arrivées avec euh, seulement euh, trois joueurs euh, qui ont donné entière satisfaction. Je pense à Mélis, je pense à Zitko, je pense à un garçon comme Ken Corral. Mais le, il y a d'autres d'autres choix qui ont été plus malheureux et ce n'est pas la première saison que ça arrive. C'est déjà arrivé euh, euh, ces dernières saisons. Et donc il y a probablement un réajustement à faire, mais la, la jeunesse n'a pas non plus euh, peut-être fière euh, tout de même euh, de sa politique et de son parcours, car elle ne perd pas ses valeurs. Elle travaille avec ses moyens et euh, je pense qu'elle est à sa place. An och wann d'Saison fir déi éischt Ekipp vun der Jeunesse scho méi laang eriwwer ass, sou ass dat na laang net de Fall fir all Ekippe vun der Jeunesse. Dir erënnert Iech bestëmmt, datt mir Iech vun der zweeter Ekipp erzielt haten, déi um Sprong war, sech fir d'Finall vun der Coupe vun der Reserven ze qualifizéieren. Ma si hunn dat effektiv fäerdeg bruet a viru kuerzem géint Rouspert 2 gespillt. D'Jeunesse huet um Terrain zu Mënsbech um Enn mat 0 zu 2 géint d'Reserve vu Rouspert verluer. E ganz fréie Gol an e Gol zum Schluss vum Match hunn dës Partie entscheet, bei där d'Jeunesse och hir Chancen hat, déi awer net eragaange sinn. D'Jeunesse war wärend laange Phase vum Match déi besser Ekipp an huet virun iwwer 400 Zuschauer alles anescht wéi demeritéiert. D'Jongen aus der zweeter Ekipp kënnen trotz der Defaite houfreg sinn op hire Parcours an der Coupe. Si hunn um Wee an d'Finall e ganze Koup gutt Ekippen erausgehäit, dorënner och d'Reserve vun der Fola a vun der US Esch, fir dann eréischt am leschte Match vun enger vun de beschten zweeten Ekippen hei am Land gestoppt ze ginn. 0, 2 eng Defaite déi wéi deet, vrun allem well se net esou hätt missen ausfalen. Jo, et war eigentlech déi 90 Minutten enke Match. Si hate quasi keng Richteg Golchancen. Si maachen d'Goler op Aktiounen, wou mir eis de Ball selwer eraschéissen. Eng Standardsituatioun, ofgefälschtene Ball. Bon, dat Pech gehéiert eben zum Fussball dozou. Si haten eben méi Chance wéi mär haut an dat entscheet eben d'Matcher. Ass deng éischt Reaktioun nom Match éischter e bëssen eng Trauregkeet, well een d'Finall verluer huet, oder kënnt awer schonn eppes wéi Houfert erop op déi formidabel Saison, déi een awer an der Coupe geleescht huet? Jo, sécher. Mir hätten och gär gewonnen, mee mir dierfen elo net de Kapp an de Sand stiechen an Trübsal blasen. Ech mengen, mir hunn awer e gudde Parcours gemaach, mir hunn eis haut gutt verkaf. Also vill Leit hu gesot, mir géifen haut ënnergoen. Ech mengen, mir hunn eis haut deier verkaf, mir hunn eis Bescht ginn an ech mengen, mir kënnen stolz sinn op eis. Dat heescht, den Owend gëtt awer e bësse gefeiert? Jo, kucken, wësse mer net, gesi mer dann. Also do wäerten e puer Deeg Vakanz ugesot sinn, ier déi nei Saison an Ugrëff geholl gëtt? Jo, am Fong wësse mer net vill. Mir hunn nach kee Programm, wéini déi nei Saison ugeet. Elo ass emol Paus. Et war laang. Do gi mer mol an d'verdéngte Paus. Obwuel dee Match zu Mënsbech u sech ganz fair war, huet den Arbitter dann awer déi eng oder aner Kéier missen agräifen. An eisem traditionellen Arbittesch-Eck geet et dann haut och ëm d'Hale vum Géigespiller. Gudden Owend léif Zuschauer vu Jeunesse TV. Hei si mer erëm an eiser Serie iwwert d'Reegelen. Den Owend schwätze mir iech iwwert e Punkt aus der Reegel 12, dat ass d'Hale vum Géigner. Mee wéi ëmmer kucke mer eis dat a puer Szenen un, do ass dat méi liicht ze erklären. An enger éischter Szene gesi mer klassescht Halen, ech mengen dat ass kloer fir jiddwereen. De Géigner gëtt hei um Trikot gerappt a gehalen a gezunn. Ech mengen Virdeel ofwäerden, mee wann awer kee méi sech ëmmer gëtt, do direkt ënnerbannen an päifen. An dëser zweeter Szene gesi mer en Halen vum Géigner am Strofraum. Ech mengen dat ass kloer, do ass et wichteg als Arbitter gutt ze stoen, gutt ze erkennen, dat ass en Eelefmeter. A ganz ville Standardsituatioune wéi Corneren oder Fräistouss, do gëtt geroost, gerappt, gezunn. Ech mengen, do ass et wichteg als Arbitter och virbeugend anzegräifen, fir déi do Saachen ze verhënneren. An dëser letzter Zeen ass ganz gutt ze erkennen, wou och hei am Strofraum bei enger Standardsituatioun gehale gëtt a gezu gëtt. Jiddweree kuckt, wou de Ball ass. Et ass keen, deen sech ëm déi do Situatioune kuckt. Dofir ass et wichteg, datt den Arbitter déi do Saachen och am A behält, well wann dat do muss ënnerbonne ginn, Muss gepaff ginn an 11 Meter ass dat do an där doer Situatioun gewiescht. Eng an deene puer Szenen hu mer gesinn, wéi wichteg et ass, datt den Arbitter sech gutt positionéiert an och preventiv heiansdo awierkt. Déi do Situatiounen, ech hoffen, datt mer Iech deen do Punkt och e bësse méi kloer gestallt hunn an an deem Sënn gesi mer eis, soen ech Iech Äddi, mir gesinn eis déi nächst Sendung erëm. LuxTP, Är Bauentreprise mat iwwer 300 Mataarbechter ass zënter méi wéi 40 Joer um Lëtzebuerger Marché. Nieft Stroossen, Brécken, Gebaier an Eisebunnschantieren ass d'LuxTP och fir Är privat Transformatiounen do. Ëmbauten, Garagenafaarten, Aménagementer, Stëtzmaueren an esouguer Buedzëmmer. Iwwerall kënne mer Iech op Lëtzebuergesch, Franséisch, Däitsch oder Englesch beroden an Iech e gratis Devis maachen. Eng qualitativ héichwäerteg Aarbecht an dat zu faire Präisser. Fir weider Informatioune kuckt op luxtp.lu oder rufft un um 35 79 79. Obwuel d'Saison dann elo fir sämtlech Ekippe vun der Jeunesse sou lues op en Enn geet, sou gëtt am Hannergrond dann awer äifreg un der Preparatioun fir déi nächst Saison geschafft. Ënnert anerem ass elo d'Zäit komm fir d'Memberskaarten an d'Abonnementer ze verlängeren an auszestellen. Wann och Dir un engem Abo interesséiert sidd, den Jean Cecchetto ass do dee richtege Mann. Jo, ech si mam Kremesch Guy zesummen Trésorier hei vun eisem Club, wou mäi Beräich ass, wou ech mech haaptsächlech drëm bekëmmeren, dat ass d'Organisatioun vun de Keese während den Heemmatcher an d'Abonnementer an d'Memberskaarten. Mär hunn de Moment ongeféier 800 Abonnenten, do sinn och eis VIPen dobäi, eis Tribune réservée, eis Tribünen a Gradin. De Präis vun deene verschiddenen Abonnementer ass 50 Euro fir d'Gradin fir d'ganz Saison, d'Tribün ass der 70 an eng reservéiert Tribün 90 an e VIP dee bezilt 250 Euro d'Saison. Déi meeschten Aarbecht déi fält ëmmer ëm dës Zäit fir d'Abonnementer, well se ginn da gedréckt, mär kréie se geliwwert, Mär kontrolléieren se, mär paken se an, mär verschécken se während der ganzer Saison. Do bekëmmere mer eis méi drëm fir Changementer matzedeelen, wann zum Beispill ee seng Adress changéiert oder en anert Abonnement fir d'nächst Joer, dat ännere mer. Dat heescht zu all Moment sinn déi Abonnementslistingen à jour. Een deen eis net matdeelt, dass en säin Abonnement wëllt changéieren oder net méi wëllt, dee kritt automatesch déi nächst Saison d'Abonnement geschéckt, sou wéi mär se hunn a wéi se d'Saison virdru waren. Wann elo e Member ass, dee keen Abonnement huet an e wär interesséiert fir an der Saison en Abonnement ze kréien, deen huet zwou Méiglechkeeten, entweder e mellt sech um Site an e seet wat fir en Abonnement dass e wëllt an e gëtt eis säin Numm, Virnumm a komplett Adress un, oder et kann een esou een neit Abonnement iwwer d'Mailadress jeunesse at pt Punkt lu maachen oder direkt bei mär bestellen an dann geet dat an d'Rei. Fir aner Leit ass d'Zwëschesaison e bësse méi roueg. Ma wat maachen dann d'Spiller, wa keen Training a keng Matcher ustinn? Mir hunn eis mol bei hinnen ëmfrot. Dir hutt jo am Moment zimlech vill Training, mee et steet jo awer gläich d'Summerpaus virun der Dier. Weess de scho wéi s de déi fräi Zäit wäers notzen a wat si vläit deng Pläng fir de Summer? Ma als éischt wäert ech elo mol e bëssen erhuele vum ganzen Training an alles déi éischt Woch an dann muss ech och nach léiere fir meng Examen, déi si lo geschwënn. An jo, dono wäert ech zwou, 3 Woche virum Training wäert ech mech erëm preparéieren, Fitness, e bësse lafe goen an jo, mee ech wäert mech gutt erhuelen elo mol an léieren. A wéi gesäit et aus, kriss de do Zäit vläit fir fort ze fueren oder ass do näischt geplangt iergendwéi an d'Vakanz ze fueren? Dach, also elo, mir hunn Zäit fir an d'Vakanz ze goen, mee de Problem ass bei mär mat menger Frëndin, hatt huet elo schonn Examen an alles, dofir musse mer mat der Zäit kucken, ech kann eréischt méi spéit goen an jo. Dat heescht konkret gëtt do nach keng Pläng? Nee, nee, nach net, nee. Alors bientôt ce sera la pause d'été, comment vas-tu profiter du temps libre et quels sont tes projets pour l'été? Eh ben en fait je vais profiter de la famille un peu, j'ai deux enfants qui vont à l'école, je vais pouvoir les emmener, les récupérer à midi et profiter de manger avec eux plus souvent, le soir aussi. Le petit, le tout petit de deux ans, je vais pas le garder tous les jours parce que c'est beaucoup de, de d'attention, il mérite beaucoup d'attention, donc je vais quand même en profiter. Et euh, sinon, j'ai prévu de partir en vacances euh, à, en Vendée, à la Faute-sur-Mer, une maison là-haut. Et je vais prendre mes deux garçons là-haut, vu que mon épouse euh, travaille et que ma grande fille euh, doit aller à l'école. Donc euh, voilà, on va partir entre garçons euh, une petite semaine. Ok, et est-ce que la ballon et les chaussures de foot seront mises de côté pendant tout ce temps? Oui, certainement. On sortira juste les chaussures de course euh, sur les, les deux, deux, trois dernières semaines pour euh, reprendre un petit peu le, le rythme. Et puis euh, voilà, non, je, je vais complètement couper avec le foot. Dir hutt jo am Moment zimmlech vill Training a gläich steet awer d'Summerpaus virun der Dier. Weess du scho wéi s de deng fräi Zäit wäers notzen an wat si vläit deng Pläng fir de Summer? Bah, ech mengen elo wann d'Championnat bis fäerdeg ass, muss ech ufänke mat léieren. Ech sinn op der Uni an d'Exame fänken ebe grad elo am Juni un. Dowéinst mengen ech, dass de gréissten Deel awer mam Léiere verbruet gëtt. Heescht Summerpaus dann eventuell och méi Zäit fir d'Famill an d'Frënn, d'Kollegen ze hunn, oder? Natierlech, ech mengen soubal d'Exame vum Dësch sinn, huet een méi Zäit mat der Famill ze sinn, ausser ebe wann Training ass, mee ech mengen dat ass awer soss och de Fall. A gi lo an där Zäit d'Fussballschong an de Ball wierklech an den Eck gehäit an net ugepak während puer Wochen, oder? Ah, ech ka mer dat schlecht virstellen, well ech mengen awer, datt de Reiz ass ëmmer do, ech kann net roueg sëtze bleiwen an ech muss einfach eppes maachen. Wéi wäers du déi fräi Zäit notzen, beziehungsweis wat sinn deng Pläng fir de Summer? Ma ech hunn net, ech hu leider net vill Pläng, well ech bis am Juni nach an der Schoul sinn. Dat heescht, ech hunn net vill Zäit fir nach an d'Vakanz ze goen. Mee dee Mount hunn ech Zäit fir mech elo nach ze preparéiere fir déi nächst Saison, andeems ech nach an d'Muskulatioun ginn, lafe goen an esou weider. Heescht d'Summerpaus dann och emol méi Zäit fir d'Famill an d'Kollegen ze hunn, fir déi ee vläit wärend der Saison net esou vill Zäit hutt? Jo, dat ass wouer. Ech hu leider net vill Zäit fir d'Kollegen a Famill, well mer bal all Dag Training hunn. Mee et muss een ëmmer Zäit hu fir alles. An jo, d'Vakanz elo ee Mount wäert wierklech vill hëllefe fir bëssen un aner Saachen ze denken. A wéi ass dat dann an deem Mount? Ginn do d'Fussballschong an de Fussball an den Eck gehäit, oder? Nee, wierklech net. Ech spille gär, och wa mer net Championnat spillen, spillen ech gär a menger Fräizäit nach Fussball. Dat heescht, se ginn ni an den Eck gesat. Ier mer da bei d'Jeunesse News kommen, ass elo Zäit de Quiz vun der leschter Kéier opzeléisen. De Brian Melis hat probéiert géint de Marc Oberweis säin Eelefmeter eranzesetzen. Ob em dat gelongen ass, dat kucke mer elo direkt. De Marc Oberweis huet dem Brian säi Ball also gehalen. De Gewënner vum Trikot mat den Ënnerschrëfte vun der éischter Ekipp gesitt der hei ageblent. Dës Kéier probéiert de Marc selwer dann säi Gléck, an zwar géint de Golkipper vun der Juniorsekipp. Geléngt em et den Eelefmeter eranzeschéissen? Wat mengt dir? Wann der Loscht hutt matzemaachen, dann schéckt eis eng SMS mat Jo wann der der Meenung sidd dee Ball geet eran. Mengt der awer dat do gëtt kee Goal, da schéckt eis eng SMS mat Nee an zwar op d'Telefonsnummer 621 494 464. De Gewënner däerf sech dës Kéier iwwert e ganz spezielle Kaddo freeën. Hien däerf nämlech den offiziellen Ustouss beim éischten Heematch vun der Jeunesse an der neier Saison maachen. De geneeën Datum steet nach net fest, et wäert Ufank August sinn. Avis aux amateurs fir dee flotte Präis, mir wënschen iech alleguerten bonne Chance. Stéchdatum ass den zéngte Juli. Bei de Jeunesse News wëlle mer elo mol schonn drop hiweisen, dass d'Generalversammlung vum Club Sonndes Moies de fënnefte Juli an der Sportshal zu Esch ass. Interessant dann och ze wëssen, dass d'Jeunesse den éischte Club aus der BGL Ligue ass, déi viru kuerzem d'Charte vum Benevolat ënnerschriwwen huet. Domadder wëll d'Jeunesse en Zeeche setzen vis-à-vis vun all deene Fräiwëllegen, déi ëmmer eng Hand mat upaken. Da ginn et awer och nach zwee weider nei Spiller fir déi nächst Saison ze presentéieren. Vu Käerjeng kënnt de Sébastien de Rosario op d'Jeunesse. Hien huet 31 Joer a spillt an der Verteidegung. Hien huet ënnert dem neien Trainer Carlo Weis mol scho beim RM Hamm Benfica gespillt. Vu Rëmeleng dann kënnt mam 24 Joer alen Hugo Fernandes Concalves e weidere Stiermer op d'Grenz. Deen zwee Spiller bonne Chance bei der Jeunesse. Da sief nach drop opmierksam gemeet, datt wärend der Paus vum Fussballchampionnat kee Jeunesse-Stammdësch ass. Op deeër Plaz gi mir iech an der nächster Saison en neie Rendez-vous. Fir haut bleift mir nach just iech e schéinen Owend ze wënschen. Ech ginn iech Rendez-vous, wann der wëllt, de 14 Juli fir déi nächst Emissioun vu Jeunesse TV. Bis dohinner, maacht et gutt an Äddi!